Be sy'n rot sgen i fi am Gymru? Damwain a hap yw fy mod yn ei libart yn byw. Nid yw hon ar fap yn ddim byd ond cilcyn o ddeiar mewn cilfach gen ac yn dipyn o boindod i rhai sy'n credu mewn trefn. A fwy sy'n trigon o fangreg, dwedwch i mi, dim ond gwellion o boblach, peidiwch dwa chwi a chlegar am uned a chenedl a glad o hyd. Mae digon o rhain, heb Gymru yw gael yn y byd. Rwy wedi alaru yr stalwm ar glywed grŵn y Cymru bondi grybwyll yn cadw sŵn. Mi afan dro, ni osgoi eu lleferydd a'u llen, yn ôl i'm cynghefyn gynt, am dychymyg yn drein. A dyma fi yno. Diolch am fod ar goll, ymhell o gyffro geiriau'r eithafwyr oll. Dyma'r wyddfau eich rhyw, dyma lymder a moel ni'r tir. Dyma'r llyn a'r afon a'r glogwyn ac ar fy ngwyr. Dac o'r tîll ym ganed, yn wele rhwng llawr a ne, mae lleisiau a drychiolaeth ar hyd y lle. Mae'n dechrau symsani braidd, ac meddaf i chwi mae rhyw ysicdod fel petai'n dod drosto fi. Ac mi glywaf cryfangau Cymru'n dirdynnu fy mron. Dyw am gwaredo. Ni allaf ddianc rhag hon.